Halo Bun, yuk simak 8 obat batuk bayi yang ampuh dan aman. Tonton video ini sampai habis yuk Bunda. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Batuk pada bayi adalah reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan kuman dari saluran pernafasan sehingga tidak selalu merupakan kondisi yang berbahaya. Lalu, untuk bayi di atas 6 bulan tentunya harus diimbangi dengan makanan bernutrisi untuk bantu mengurangi batuknya. Tapi, jika tidak tega melihat bayi terus-menerus batuk, sebenarnya ada obat batuk yang aman untuk bayi. Apa saja? Yuk simak 15 rekomendasi obat batuk bayi yang aman. 1. Paracetamol. Paracetamol atau acetaminophen dalam obat batuk bayi bekerja dengan meredakan gejala lain yang menyertai batuk seperti pilek sehingga nantinya batuk akan hilang dengan sendirinya. Namun, jangan memberikan paracetamol yang dijual bebas sebelum konsultasi dengan dokter karena dosis paracetamol disesuaikan dengan berat badan anak, bukan hanya usianya. 2. Tempradrop. Bukankah produk yang satu ini untuk meredakan demam? Sebenarnya, produk obat bayi yang mengandung paracetamol dapat bantu mengurangi gejala batuk bayi. Walau hanya meredakan gejala batuknya, obat batuk bayi ini bisa membuat tubuh bayi merasa lebih nyaman dan dapat beristirahat dengan lelap sehingga batuknya akan reda dengan sendirinya. 3. Unibaby Cough Syrup. Obat batuk bayi ini cocok digunakan untuk bayi yang sudah mencapai usia 6 bulan. Obat batuk bayi Unibaby Cough efektif untuk menyembuhkan batuk berdahak, demam, dan juga flu pada bayi. Komposisi bahannya pun disesuaikan dengan kondisi tubuh bayi di bawah 1 tahun. 4. Ibuprofen. Obat batuk bayi dengan kandungan ibuprofen diberikan kepada bayi yang usianya sudah di atas 3 bulan dengan berat minimal 5 kg. Efek ibuprofen lebih besar dibandingkan paracetamol karena mampu mengurangi peradangan. Pemberian harus dalam pengawasan dokter dan membutuhkan resep dokter untuk pembeliannya. 5. Larutan salin. Batuk pada bayi cenderung disertai dengan hidung tersumbat. Jika bayi mengalami pilek atau hidung tersumbat, Bunda bisa memberikan cairan salin. Salin adalah larutan air dan garam yang steril yang akan bantu membersihkan lendir akibat infeksi virus. Salin akan mengencerkan lendir yang kental di area hidung sehingga lendir lebih mudah dikeluarkan. 6. Botanina Comforting Baby Oil. Obat batuk bayi tidak selalu diminum. Baby oil pun mampu meredakan batuk dengan mengurangi gejalanya. Tidak hanya melembabkan kulit bayi, baby oil ini juga mampu meredakan gangguan pernafasan dan meredakan sakit kepala pada bayi. 7. Mucopec Drop. Bunda bisa menggunakan obat batuk Mucopec Drop. Obat batuk bayi ini mengandung amproxol hidroklorida. Ini merupakan zat pengencer dahak yang kental, jadi si kecil bisa terbantu untuk mengeluarkan dahak. Penggunaan obat ini harus di bawah pengawasan dokter, jadi konsultasikan dahulu kondisi anak sebelum menggunakannya ya Bun. 8. Cesa Cough and Flu. Bunda khawatir si kecil tidak cocok dengan obat batuk yang langsung diminum. Salah satu pilihannya adalah menggunakan obat luar seperti obat batuk bayi Cesa Cough and Flu. Produk kesehatan ini sebenarnya adalah essential oil yang diracik khusus dari 100% bahan alami. Obat batuk bayi ini cocok digunakan untuk anak usia 0-2 tahun. Nah, itulah 8 obat batuk bayi yang ampuh dan aman. Apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan imunitas anak agar gak gampang sakit. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WA admin di nomor tertera ya Bunda. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap.
Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video selanjutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa lagi. Dadah.